Madaydayaw iti Diyos Ama ang manakabalin iti sa amin. Gapu di kitoy asasao kadagiti linaon iti Biblia. Kailangan nga amun tayo no kasano iti pamayan tayo iti panagdayaw ken panagserbi iti Diyos. Tadigiti kapsat ngayon na ibagbaga ni Apo nga Kristo idi nga isunag at imay at tinapay abi mabamanipod langit. Ket intay warpa nakankapsat utuben adalan kadagiti kay papanan na. Kadagiti kapsat napapateg tin na ibagbaga gapu kadagiti linaon ti Biblia talaytoy kas kininwidi daytoy di itinarabin na adaong apakasalakanan iti kararwa. Kadagiti kapsat ngayon na ibagbaga a pamaneknek a mabasa kadagiti linaon iti lokot ti pagbasaan. Digiti amang panpaneknek idi iti kaaddada kadagiti adalan ni Apo Kristo a 12. So digiti amang panpaneknek kadagiti kay papanan na. Ta kinunana ni Apo Kristo kadagiti adalan na idi a mabasa iti Juan 6 iti 48. Siyak iti tinapay iti biag. Suda na nyad alal idi kadakwada gapu kadagiti na Diyosan asorsoro nagapu sa dilangit. Kadagiti kapsat a pamaneknek na pudno digitoy akay papanan na. Ta kinunana a mabasa ti Juan 6 iti 50. Daytoy iti tinapay a bimaba manipud langit. Tapno ti sino man a makapangan kuma kenkwana saan kuma amatay. So dahiti ti bagbaga na nga ipapaawat na kadakwada idi. Tano makapangan daytoy haan nga matay. Saan ket nga itinapoy wano manyaman dita amakan no di ket dahiti ti bagbaga na laeng kadagiti linaon iti Biblia. So nga digiti kapsat nga hantay nga agbisin no adda kada tayo digitoy kay papanan na kadagitoy akanen iti espiritu gapu iti sao. So di kita ta kinunana ang mabasa iti Juan 6 iti 35. Ni Jesus kinunana kadakwada siya ti tinapay iti biag. Ito may kanyak santo gagbisin no di ket iti mamati kanyak oray kaanong santo amawaw. So di kita digiti kumakabsat alaen tayo digitoy akay papanan na kadagiti na espirituan a palawag ngagturong sa dingato akas nagloryaan ngayon na ibagbaga. So di kita ta kinunana iti Juan 5 iti 47. Ngem no di kay padyen dagiti sursurat kasanunto iti pamatiyo kadagiti saok di kita tinay bagbaga idi na pang Kristo ket adulat ta di kita nga namati. Tanya nga iti pagaiyat dalaeng digiti banbanag laeng a makita ti adda ngayon na ibagbaga digitoy dadduma nga haan a namati kenkwana gapu kadagiti nainlubungan laeng a banag wenno palawag. So di kita kapsat. So nga ado tinalilaw ado ti nga nakaala kadagiti nauneg akay papanan na kadagiti linaon iti Biblia. So di kita nga iso nga nagipapabot ka da kayo kapsat tadigitoy napapateg nga inay bagbaga. Iti pamaneknek iti Juan 6 iti 41. Agtantanabutob nga rod dagiti Hudyo iti may papan kenkwana. Agsipud ta kinunana siya iti tinapay abimaba manipud langit. Dayta tin na ibagbaga idi na pong Kristo kasano ti bawbana ket adda kadagiti simatang kadagiti adalan na idi. Dayjay nga gapukin kwa na nga bileg iso dayjay nga gaput sa dingato ngayon na ipalpalawag kadagiti adalan na. So nga iso na iti tinapay gapu kadagiti sasauna. Iso ti kinnan iti panunot wenno espiritu digiti adalan na.
So ngawatin nyo kabsat, kaligitoy akay papanan na, kaligitoy no papateg. Tunggal tao, kas mamati. So ngayon nakipapabot kabsat, iti Bible study ni gitoy tapno napateg nga paraon tayo daytoy at tinapay. Katagyaman iti Diyos Ama, manakabalin so amin. Amen.